pracuj. Mocno, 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 mocno. Stój! Dobrze, brawo! Brawo! Czekaj. Dawaj, pracuj! Pracuj! Dobrze! Tak, stój! Dobrze! Czekaj. Czekaj. Pracuj! Dobrze, stój! Dobrze! Zostań! Czekaj! No pracuj! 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 Stój! Dobrze! Brawo! Brawo! No dawaj, pracuj! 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 Dawaj, bagera! Tak, pracuj! Dawaj, bagera, pracuj! Pracuj, bagera! Tak! Dawaj, dawaj! Brawo, brawo! Super! Dawaj! Jeszcze kawalątek. Bagera, jeszcze do samochodu. Dawaj, pracuj! Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Dobrze! Dobrze! Brawo!